Dzień Bożego Narodzenia to czas radości, wzajemnego obdarowywania się prezentami i religijnych uroczystości upamiętniających narodziny Chrystusa. Wieczór wigilijny jest najbardziej uroczystym i wzruszającym wieczorem roku. Wieczorem wzajemnego zbliżenia, lekcją miłości, zadumy i refleksji. A co to? Choinka jeszcze nie ubrana? Dzieci, dzieci! Chodźcie ubierać choinkę. Oliwka, gdzie ojciec? Leć po ojca, pewnie znowu siedzi na Facebooku. A ty, Wenesko, zagraj i zaśpiewaj nam kolędę. Słyszeliście, co na Facebooku napisali? Że w Grębolce postawili taką samą szopkę, jak u nas w Żabicach. Wiesz co, ośle stary, wziąłbyś się do roboty. Proszę, ubieraj choinkę z dzieci. Wieczerzę wigilijną rozpoczynamy z pierwszą gwiazdą na niebie. Dzieci, wypatrujcie jej, nie przegapcie. Mamo, już
się zabłysła pierwsza gwiazdka. Więc, kochani, usiądźmy do stołu. Dużo talerzy na stole. Oliwka, ja wiem. Pani z Relki mówiła, że ten stary zwyczaj stawiania dodatkowych talerzy ma symbolizować, że przy naszym stole usiądzie gość, który niespodziewanie zapuka do drzwi. Jezuniu, gdybyś się narodził w naszych czasach, na pewno byłbyś ugoszczony. Ludzie zbliżają się do siebie. Pamiętają wszystkich tych, którzy są biedni, samotni i cierpiący. Proszę! Czy może czyta gościny starszej kobiecie? Żartuje pani sobie? Już w domu. Wszystkie zajęte. Nie ma, proszę wyjść. Słyszała pani moją żonę? Proszę wyjść. Palono światła w wielu miejscach, aby zdziemnięte dusze mogły się ogrzać. Proszę! Czy życzycie gościny samotnej kobiecie z dzieckiem? Ale nie ma mowy! Pani sobie żartuje znowu! Nie mam gdzie pani posadzić! Mamusiu, jest mi strasznie zimno. Jestem głodna. A co mnie to obchodzi? Słyszałeś? Nie. No wiesz co? Mógłbyś się odezwać trochę. Nikogo do pomocy. Lęk, ból i strach.
Syneczku, urodzisz się w żłóbeczku, a wybacz mi. Czy tak zachowuje się współczesna rodzina? Jest jeden wyjątkowy dzień, który łączy wszystkich ludzi razem w jedną rodzinę. To dzień Bożego Narodzenia. Wtedy to na ziemię przychodzi maleńka miłość. Pochylmy się nad żłóbkiem, by doświadczyć ciepła i dobroci. Zaczerpnąć sił i nabrać nowego ducha dziecięstwa Bożego. Tak zespala nas tajemnica Bożego wcielenia. Rozbudza po raz kolejny naszą wiarę, nadzieję i miłość oraz napełnia pokojem. Dajmy się porwać zadumie i refleksji. Świece, płonąc, spalały się powoli. Panowała całkowita cisza, tak, że można było usłyszeć, jak rozmawiają ze sobą. Ja symbolizuję pokój, ale ludzie nie potrafią sprawić, by panował pokój. Właściwie myślę, że nie pozostaje nic innego do zrobienia, nic wgasnąć. Niestety jestem całkowicie bezużyteczna. Ludzie nie chcą wiedzieć o mnie, dlatego nie ma sensu, bym pozostała zapalona. Ja jestem miłość. Nie mam już dużej siły, by świecić. Nie mam już dużej siły, by płonąć. Ludzie nie doceniają mnie i nie rozumieją, jak jestem ważna. Oni nienawidzą, co gorsza, tych, którzy ich kochają najbardziej, własne rodziny. Co robicie? Nie gaśnijcie! Musicie wciąż płonąć i świecić! Ja się boję ciemności! Nie bój się, nie płacz! Dopóki ja jestem zapalona, możemy zawsze na nowo rozpalić trzy pozostałe świece. Ja jestem nadzieja. Z błyszczącymi oczami i spuchniętymi od łez dziecko bierze świecę symbolizującą nadzieję i zapala zgaszone świece. Wszystko, by nigdy nie zgasła w naszych sercach nadzieja. I żeby każdy z nas mógł być zaczynem dobra. I tak jak to dziecko, byśmy potrafili w każdym momencie rozpalać na nowo nadzieję, wiarę, pokój i miłość. Zawsze, ilekroć uśmiechasz się do drugiego człowieka i wyciągasz do niego rękę. Jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć milkniesz, by innych wysłuchać. Jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności. Jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy dajesz odrobinę nadziei tym, którzy są przytłoczeni ciężarem codziennych problemów. Jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy czynisz pokój wokół siebie. Jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć pozwalasz, by Bóg pokochał innych poprzez siebie. Jest Boże Narodzenie. Rozpalmy miłość w serce. Obudźmy wiarę. Nie gaśmy nadziei. I czynimy pokój. Niech Bóg
zawsze rodzi się w naszych sercach. I dobrocią z każdym sercem bliskim. Podzielmy się wzajemnie, aż okruchy z nieba dadzą nam nadzieję, żebyśmy byli lepsi. Niech będzie lepszy kraj, świat, niech wszyscy będą lepsi. Przybywamy i pięknie się z wami witamy. O gościnność was prosimy, w darze szczęście przynosimy. Gospodarzu, przyjmiecie kolędników? Przyjmiemy, przyjmiemy. Dziękuję państwu już dla dzisiejszego, że wstępujemy do domu tego i ogłaszamy radosną nowinę o narodzeniu Bożego Syna. Piękne śpiewy anielskie usłyszały diabelskie podziemia. Przy diabeł zwodziciel, stary świat opuściciel. Wszędzie łapie szponami, a przewraca oczami. Czy mu się kto nie podoba? Nie, on szuka króla Heroda. Wielmożni państwo, niechaj tak będzie. Proszę o tron, na którym król Herod zasiądzie. Oto jestem świata król, tysiąc rzek i tysiąc pól. W moim kraju naokoło mam ludzi 100 milionów. Wszystko pokłon mi składa, kiedy imię lud pada.
Jest, jest, bracie cesarzu, jeden, co się odważył mienić królem tej ziemi, bo chce ludzi odmienić, a jest stąd niedaleko, bo promieniem je pieko. W moim królestwie nie ma żadnych królów. Ja sam tu władam, jasne? Chodziłam po górach, chodziłam po lasach, w tych białych portasach. 7 par botów zdarłam, ale ciebie, mój herotku, odnalazłam. Na to spotkanie długo czekałam, teraz kara cię nie minie. Litości, daruj mi życie, jestem bogaty, dam ci klejnoty, złoto i piękne szaty. Nie przekupisz mnie zapłatą, mój jesteś, powiadam, i kosę ci na kark zakładam. Za co brudne zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki. U nas piekle jest wesoło, umarzymy ciebie smołą. I z patelnią, i z widłami, będziesz kasar z diabełkami. A wy, jak się pomodlicie, to do piekła nie traficie. Trzeba słuchać rady Żyda, jak od kostuchy się wymigać. Zawitaj nam, Panie Zbawco ukochany, popraw dolę naszą, o to Ciebie błagamy. Niech zło i smutek się w nas zamkną, a szczęście i radość niech się rozwiną. Niech ta gwiazda, co przyszła z nami, przyzdobiona wskorzeczkami, posrebrzona i wzmocniona klejem, przypomni Wam tęsknię Twoją. Niech Wam w jej blasku będzie tak miło, jak 2000 lat temu było w pewnej stajence, gdzie małe dziecię błogosławiło wszystkim na świecie. Niech dzieci będą uśmiechnięte, niech im zeszyta szóstki kwitną, niech maluchy śpią bezpiecznie z pluszowym wisie przy policzku. Niech gospodarz bez tu będzie, że nas przyjął po kolędzie. Niech mu pan podpisowy da się w naszym dobrym gospodarze. My tu dziś prosimy, by Jezus, Syn Boży, na nasze życzenia rączkę swą położył. Kolędę żeśmy zakończyli. Proszę wybaczyć, cośmy pomylili. Już od was idziemy. Za kolędę dziękujemy. Zaśpiewajmy.